Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме кегий нах, шоьга ду вай ала леринарг. Вай хьалха а аьлла, иттуза аьлчи а, эзарно аьлчи а, дукха хир доцуш, долчух дерг ду вай бохург. И хӀун ду аьлчи, хьашт доцург лелош берш. Вай уггар хьалха ша-шена Далла хьалха къилахь дерг, ца мегаш дерг, дуьненан къаьмнаш хьалха сийсаз дерг, цӀераш йохур яц вай, уьш шорта ду, уьш массарна а девза. Уьш лелош хилла бац вай дай, сийлахь цӀе яьккхинарш а. Уьш лелочара дозалла деш болу церан дай а иштта хилла бац. Вай къонахий, хӀетте-ветте оцу ледарлонехь кхийрина нах бу. Цундела вай дехар ду шоьга, кхайкхам бу шоьга. Жималло Ӏехаво. Жималлахь волийлаза атта ца хуьлу. Жималла, байтамалла олуш дош ду вай, назма а ю вай. Цундела дехар ду шоьга, ца мегаш дерш, вон дерш Ӏаддитар, вай къоман вон цӀе ца яккхийтар, шайн сий ца дайар. Ас шайн сий дайчи, шу вай къомах дакъа ду, вай къомах сий лахло тӀаккха. Шуна хаа деза, дӀа мел боккху ког, мел олу дош дӀаяздеш маликаш ду хӀоранна белш тӀехь. Массо а хӀуманах вай жоп дала дезаш ду. Делах кхера веза. Шен къомаца а, нахаца а ларам хила беза. Кхечу къаьмнаш, муьлхха а къам бен дац дуьненан къаьмнаш хьалха а, шен къоман цӀе а, шен дин цӀе а ларъян езаш ю иза. Шена там хилчахьана, дуьненах сийна цӀе яла бохург, и стаг вац, и лай ву, и зуламхо ву, Далла уггар ца везаш верг ву иза. Цундела боху вай, ойла а яй, вон лелаза схьа а вац жималлехь. Ӏаддитахьара аша сатовш дерш, вон хӀумаш, зуламаш, масане ду уьш. ТӀаккха аша деш дерг массарна кхочуш ма ду. Шуна шайна кхаьчна схьа Ӏаш уггар хьалха шу ден-нана, йиша-вешина ма кхочу. Нехан цӀен тӀехь йолу шу йишина ма кхочу, эхь дац и юьхьӀаьржа хӀоттор шен марзошна хьалха. Эхь дац шен да, ша санна болчу нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀоттор хьо бахьанехь. Хьо уггар диканиг хила а лууш, хьуна доӀанаш а деш, хьан нанас хьо ларвеш, хьо диканиг хила лууш, хьан дика цӀе яккхийта лууш кхиийна ма ву хьо. ТӀаккха ахь ешшиг ямартло ма ю хьайн ден-нанна, йиша-вешина, хьайн къоман. АллахӀ Далла хьалха ямарт хуьлуш верг ма ву хьо, ахь вониг Ӏад ца дитча. Вай яьккхина, вай лараме йолуш йолу дуьнен чохь цӀе, иштта долу ледара гӀуллакхаш яккхийтина ма яц, осал гӀуллакхаш яккхийтина ма яц вай цӀе. Ойла йе хьо дукха вахарг. Массаьрга а боху вай, арахь болчаьрга къаьсттина, иштта цӀахь болчаьрга а, вешан кегийчаьрга, иштта мехкаршка а, хьашт доцучух, сий дойучух, вочух ларлахьара шу, Ӏаддитахьара аша. Шу ден-нанна ца дезан дерг, шу ден-нана юьхьӀаьржа хӀоттон дерг ма ду уггар хьалха. Уьш юьхькӀай бан аша лардан дезарг. Шу дукха дахарш. ХӀокху къамелан ойла а яй. ХӀара сол хьалхарчара а баьхна, тӀаьхьабогӀучара а эр ду. Иштта варийлаш бохуш шуьга беш болу кхайкхамца ду вай бохуш дерг. Ца товш дерг, осалниг, ледирниг, Ӏесаниг, дош доцург дӀахададе шайх. Вай Дала осалле кхоьллина ма дац. Далла безаш ма бац ледара нах. Вай Дала къонахий хила кхоьллина ду хӀокху дуьнен чу. Вайна цунна дуьхьал ялсамани яла. Шен ойла еза хӀораммо а. Валар, гена теттар шайтӀанера ду. Кегий нах дукхабелла дуьнен чохь, баккхийчарал а. Цундела Ӏожалла цхьанне а мичахь ю ца хаьа, вайна тоьхна хан цхьанне а ца хаьа вайна мел ю. Ша шех къа а хетий, шена орцах вала веза стаг. Шена орцах ваьлла стаг а массарна а кхочуш ду и дика тӀаккха. Уггар хьалха и волчарна а, цуьнан тайпана а, юьртана а, цуьнан махкана а, цуьнан динна а, массарна а кхочуш дерг ду иза. Ца товш дерг Ӏаддита, дӀахаде шайх. хала хӀума дац, нисвала хала дац, алхьамдулиллахӀ. Дала вочух лардойла шу, Дала вочух гена дохийла шу, АллахӀ Дала шу берте дойла шаьш долчарна а, вай къомана а, бусалба нахана а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.